Keliñiz, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri! Bir müddetten berli yayınlarımıznıñ bir qısmı eksiltilgeni sebebinden bir çoquñız meraqlanğan, raatsızlanğandır bularğa ne oldı dep. 2014 senesinden başlap başımızğa kelgen müsibetlerniñ esabı yoq. Bugün maliy problemler bu müsibetlerniñ bir parçası ola. Ekranlarıñıznıñ sağ tarafında körgen malümatlar boyunca bizlerge destek ete bilesiz. Biz sizlerge Qırım işğal etilgen soñ bir çoq kere sağlıqnen qalıñız dep aytmağa mecbur qalğan edik, faqat er defasında qaytıp kene selâm berdik. Şimdi o kün. Men bugün sizge Bugün programması adından başlağanını ilân etip, kene Selâm aleyküm, yayınımız devam ete dep aytam. Duşmanlarımız sevinmesin, biz susmadıq ve susmaycaqmız ve bu bölügimizni qırımtatar tilinde devam etip, eñ aktual meselelerni muzakere etmege planlaştırdıq. Studiyamıznıñ ve bu yayınımıznıñ musafiri Qırımtatar Milliy Meclis azası Eskender bey Bariyev, onı selâmlayıq. Allo, Eskender ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun. Cümlemizge. İşte, Eskender ağa, bugün siznen bir çoq meselelerni laf etecekmiz, lâkin keliñiz böyle Ukrainanıñ müim bayram kibi qayd etilgen böyle haberinden başlayıq ki, bugün Ukraina Birlik kününi qayd ete. Malüm olğanı kibi, 1919 senesi 22 yanvar künü Ukrainanıñ bir qaç qısımlarınıñ birleşkeni künü olaraq sayıla ve demek bu kün munasebetinen Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Ukraina halqına bir muracaatta bulundı. Keliñiz onı diñleyik de subetimizni başlayıq. Як показує новорічне привітання, тема єдності болить кожному українцю. Та в пошуках цієї єдності ми знову сваримось. А довкола чого ми, такі різні і не схожі, можемо згуртуватись? Чи зможемо ми, не сперечаючись про минуле, рухатись у майбутнє? В сучасному світі почуття нації єдиним цілим виникає не тільки завдяки спільним традиціям, культурі та релігії. Є ще цінності, які прийнятні для кожного куточку України, і за якими у майбутньому українців могли би ідентифікувати у кожному куточку планети. Цінності доброчесності та порядності, вихованості і толерантності, цінності свободи і демократії, бажання економічного добробуту і процвітання, бажання бути заможним, цінності поваги до закону, поваги до приватної власності та поваги один до одного. Eskender ağa, siziñ tüşünceñizge köre, qırımtatarlar içün bu künni nasıl alğılamalı ve aslında bizler içün, meselâ, bu kün nedir? Eskender ağa, eşitesiz? Endi eşitem. Siziñce bu Birlik künü, yani bugün Ukraina qayd etken Birlik künü qırımtatarlar içün nedir? Bizim içün bir emiyetni taşıymı? Baqıñız, şunçıq ebet, Ukrainada büyük bayram, bu Ukraina birlik içün bayramı ve ebet, 100 yıl evel Şarq ve Batı ükümetler, Ukraina ükümetler birlik oldılar, aman 2014-nci senede kene böyle problemler çıqtı, çünki Rusiye tarafından basqı yapılğan ediler. Endi bu, bu zamanlarda, menim fikirimce öyle. Şimdi, ebet, kene böyle problem çıqtı, çünki şarq taraftan şunçıq çoq Ukrainada problemler var, anda işğal, territoriya Donbass ve Lugansk tarafları işğal etildi, Rusiye tarafdarlar. Ve Qırım, bütün Qırım şınçıq Rusiye işğal etti ve alıp aldı, anneksiya yaptı. Onıñ içün men bu künlerde, bu zamanlarda aytmağa isteyim, bu künlerde aytmağa kerek em Şarq, em Batı parçaların Ukraina birleşmek içün ve ve Qırım taraftan da da qoşulmağa kerek, çünki Ukraina birlik birligi aytmaq içün, birleşmek içün, ebet, bütün Ukrainan bu. Tüzülmek tüzülmeye iştirak etmege kerek. Ya siziñ tüşünceñizge köre. Şınçıq biz işittik Cumhurbaş Ukraina Cumhurbaşqanınıñ sözü, aman Qırım aqqında asıl bir şey söylemedi. Men tüşünem, Men tüşünem, bu taraftan bizlerge daa yüksek seviyege kötermege kerek ve söylemege kerek, Qırımsız Ukraina olmacaq. Ve Qırım aqqında eñ nasıl bayramlar olsun ya da böyle künler kibi olğanda, ebet, Qırım aqqında söylemege kerek ve Qırım aqqında yüksek seviyege kötermege kerek meseleni. Amma siziñ tüşünceñizge köre, eger ki o senelernen bugünki senelerni qıyaslaycaq olsaq, Ukrainanıñ batı ve şarq qısımlarınıñ birleştirilmesi dep ayttıñız, siziñ tüşünceñizge köre, bugünki Ukraina akimiyeti özüniñ işğal etilgen territoriyalarını birleştirmek içün yeterli qadar faaliyet körsteremi ya da yeterli degil? Men tüşünem, ebet, şınçıq qıyın mesele, qıyın zaman ve çünki men körmeyim Ukraina akimiyet taraftan böyle adım-adım bir strateji körmeyim men bu zamanlarda. Aman biz, men tüşünem, Qırımtatar Milliy Meclis adından Ve bütün aktiv iştirakçiler, qırımtatar aktiv iştirakçiler adından ve Qırımdan Ukrainada yaşağan aktiv iştirakçilernen den bir daa añlatmaya kerek bütün ukrainlarğa ve Qırım meseleni daa kötermeye kerek. Çünki Alo. E, mına Qırım meselesi dep ayttıñız da, meni şimdi böyle sual meraqlandıra, çünki Qırımdan da haberlerni eşitemiz, demek, köremiz ki, Rusiye Federatsiyası Qırımğa maliy şekilde, yani ekonomik taraftan, işte, ne olsa da, yollarnı yapa, bilmeyim, Ukrai, dört Ukraina prezidentiniñ qurıp olamağan, yetiştirmegen mektebini açqan, dep aytalar, bilmeyim, anda oquv bala yurtlarını dep açalar, dep aytalar. Siziñ tüşünceñizge köre, bu, bunı nasıl alğılamağa, bunı, buna nasıl qıymet kesmege ve, eger bu tek köz boyama olsa, yahşı, belki başqa bir neticelerini çıqarta bile bu sorun kibi körüngen şeyler? Tarihiy baqqanda, bütün işğalciler alğan yerlerni anda infrastruktur ya da maaliy protsesslarnı yapalar ve em Qırımda biz öyle şey köremiz, Ebet, olar Tavrida yolu yapalar, mına, köprü yaptı Kerç bozu üstünden. Ya, añlaşıldı. Ve mına, cami quralar ve bu senede, men belesem, olar bitirecekler büyük cami ve bütün dünyağa köstermek içün ve bizim halqımızğa köstermek içün. Aman, başqa taraftan, Olar bizim halqımızğa basqı eteler, bizim halqımıznı hapishanege oturtılalar ve mabüsler, mına şınçıq siyaset mabüslerniñ ne qadar çoq oldı ve biz bugün yapqan edik bir raport ve bu raportta biz köstergen edik ne qadar qırımtatarlar şimdi siyaset mabüsleri var ve olarıñ meseleni çezmek içün pek qıyın mesele. Onıñ içün men tüşünem, ebet, işğalciler yapsınlar bu maliy projektler, aman bizlerge bizim toprağımız qaytarmaq kerek ve Qırımtatarlarnıñ kelecegini baqmaya kerek, nasıl etecemiz. Meselâ, özbekler eski zamanlarda, men Özbekistanda yaşağan ve teleseyirciler, men belesem, aqılında bar, özbekler söylegen ediler, yapsınlar, qursunlar, aman qısmet olsa, bu er şey bizge olacaq. Onıñ içün, men belesem, böyle şey, böyle lozung da olmaq kerek, aman tüşünmek kerek. Rusiyada qırımtatarlarda kelecegi yoq, çünki tarihiy tarihta. Ruslar taraftan qırımtatarlarğa çoq basqı ettiler ve yoq etmege tırıştılar. Bugün böyle bu birlik press-konferentsiyasında da Milliy Meclis reisimiz Refat ağa Çubarov iştirak etti ve demek o bu press-konferentsiyada biz bu bundan evel muzakere etken, bir çoq kere muzakere etken bu Qırımğa yürüş aktsiyası ne vaqıt olacaq dep cevap berdi bizge. Şimdi o biznen canlı bağda olmalı, rejissörlarnıñ bildirgenine köre. Refat ağa, selâm aleyküm. Refat ağa. Allo, Refat ağa, eşitesizmi? E, selâm aleyküm. Men eşitem sizi. E, biz de eşitemiz, Allağa şükür. Refat ağa, siz bugün ilân ettiñiz, demek, bu bundan evel aytılğan bu Qırımğa yürüş ekinci mayıs künü olacaq eken. Ne içün ekinci mayıs künü, ne içün aynen böyle sannı aldıñız, qarar berdiñiz? Bunda çoq sebepler bar. O sebeplerden birisi, ekinci mayıs Bu Rusiyede dördünci mayıs böyle bayram şeklinde bağlanmış olğanına da çoq bağlı. Amma arqadaşlar epimiz baqtığımız vaqıt dediler ki, avalar öyle olsun da, uyğun olsun, insanlar çoq toplansınlar. İşte, planlarımızı baqıp, ekinci mayıs aldıq. Refat ağa, mına bugün sizniñ qayd etkeniñizge köre, demek, press-konferentsiyada bu yürüşke bir çoq musafirlerni celp etmege planlaştırdıñız, bu PASE olsun, Birleşken Milletler olsun ya da başqa OBSE olsun, bu teşkilâtlarnıñ temsilcileri. Endi kimlerle laf ettiñiz, kim razı oldı, kimnen daa körüşecekmiz, böyle bir malümatlarıñız barmı? Şimdi baqıñız, biz bu işleri alıp barayıq, büyükelçilernen qonuşuyıq, daa qonuşacaq endi başladıq, amma böyle konkret qonuşmalarımızı ya da olarnıñ pozisyonlarını biz yaqın zamanlarda böyle açıqlamacaq. Haberiñiz olsun, birinciden bizler bu halqara toplantıların, halqara teşkilâtların azalarını davet etecek, burada Avropa parlamentosı, Avropa Konseyi, Avropa Güvenlik ve İşbirlik Teşkilâtı, NATO teşkilâtı ve orada, bilesiñiz, er bir ülkelerden millet vekilleri var ya da milliy delegasyonlar var. Biz oları davet etecek. Birleşmiş Milletlerden davet davetliler olacaq. Amma ondan da ziyade Ukrainada 432 mi ne qadar millet vekili bar, oları da ayrı-ayrı hepisini davet etecek. Ükümetten insanları davet etecek. Amma esaslanan, işanan kişilerimiz bu Ukraina sivil toplumların vekilleri ve buradan bile körümli volontörlar ya da bilmeyim ekspertler, Oları da hepisini davet etecek ve şimdi gelecek aftada bu ştabın birinci toplantısı endi olacaq. Bütün azırlıqlarımızı böyle kerekli qadar yaptıq. Endi bu ştabdan resmiy böyle açıqlamaları böyle sistemalı biz topluma bildirecek. Amma konkret olaraq nasıl devletten, qaç kişi, ya bilmeyim kimler İştirak etecekler, biz oları aprelniñ soñlarında kösteririz, şimdi erteden köstermez. Ya bu Ukrainanıñ ükümeti ne ayta siziñ bu teşebbüsiñizge, qarşı çıqmazmı, nasıl deysiz, nasıl tüşünesiz? Şimdi baqıñız, böyle qızğın böyle çalışmalar endi-endi başlanacaq ve bundan soñ, elbette, Ukraina hükümeti tarafından böyle olar seslendirüv ola bilir. Amma nasıl bizi şimdi o çoq şübelendirmey, çoq raatsız etmey, çünki biz kendimiz yapacağımızı bileyik ve oña azırlanayıq ve onı yapacaq. Ekinci mayıs künü Ukraina bu esas Ukrainanıñ esas topraqlarından Qırım yarımadasına buradan büyük bir grup Vatandaşlar ve yabancılar Ukrainanıñ bir qısımından ekinci qısımğa yol alacaqlar. Refat ağa, mına siz bu yürüşni ilân ettikten soñra eñ. eñ meraqlanğan ve eñ müim sual içerisinde şu bar, ya havfsızlıq meselesi nasıl olacaq, o qadar insanlarnıñ güvenligini kim teminleycek? Bularnı tüşündiñizmi ve nasıl köresiz bu meseleniñ çezilüvini? Şimdi baqıñız, bu bütün dünya teşkilâtları ya halqara teşkilâtları tarafından bu soñki altı sene endi şu fevral ayı kelse olacaq, Qırımnıñ altı sene işğal devamında AGİT, Avropa, OBSE tarafından ya da Avropa Konseyi tarafından, Birleşmiş Milletler tarafından Onlarnen, onlarnen çeşit türlü qararlar qabul etildi ve bu qararlar bizim içün, Qırımnı, Qırım içün çoq lâyıq, çoq doğru ve çoq adaletli. Çünki orada yazılmış ki, rus askerleri Qırımdan çıqsınlar, Qırım kene de Ukraina devletiniñ içinde kontrol etilsin, daa ilâhre, ilâhre başqa çoq orada sorular Rusiyeye qarşı. Amma bular hepsi kâğıtta qaldı, kâğıtın üstünde qaldı. Bular hep birisi daa çezilmedi. O sebepten biz deycek ki, bu teşkilâtlarnı şimdi rehber, rehberlerine, oradaki millet vekillerine deycek ki, bizlernen beraber Qırıma gideyik de ve sizler evelde qabul etken qararlarını yerine ketirmek içün sebepçi oluñız. Siz güvenlik meselesini söylediñiz. İşte güvenlik meselesinde orada iştirak etecek çeşit ülkelerin milletvekilleri, halqara teşkilâtlarnıñ temsilcileri, Ukraina milletvekilleri. Ya nasıl güvenlikni de biz burada isteycek, çünki Qırımda yaşayan milletimiz Qorqmayıp, burada ya qorqa bile olsa, olan kişiler olsalar da, amma orada yaşaylar, toprağımızdan ayırılmaylar ve dışarıdan ne vaqıt böyle yardımlar kelecek de ve Qırım azat olacağını bekleyler. Ya o o kişiler ne, qorqmaylarmı? Ya o kişilerin güvenlik meseleleri çezildimi? Ya endi 88 dane vatandaşımız hapisteler ya da cezalar aldılar. Bu kişiler ne, 17, 15, 13 sene hapiste olacaqlarmı? O sebepten işte biz bularnı közümüze alsaq, diqqatımıza alsaq, o vaqıt bu yürüşte o qadar orada qorqu olmasın. Orada bile ateş açıp da öldürecek böyle durum olacağını biz hiç düşünmeyik. Baqarıq, belki bazıları kene de hapiske tüşerler, belki tüşerler, belki bazılarını çekip alırlar. Refat ağa, siz qorqmaysıñızmı şahsen? Bu dünyada qorqmağan kişi barmı, eger böyle çoq böyle havflı işler olduğu vaqıt, amma qorqsañ, qorqmasañ, ya altı sene oldı Qırımnı endi ruslar işğal ettiğine ve orada daa altı sene ya 16 sene keçse milletimiz orada qalmaycaq. Qalanları da hepisi Qırımtatar bile bilmeyim duyğuları ya da dili ya da başqa şeylerden ne orada qalacaq? Çünki o sebepten men de bu şeyden böyle qafıl şeylerden men de çoq saqınam. Amma saqınsam da saqınmasam evge yol alıp kitecek degen işte bu aktsiyanı biz ilân ettik ve onı yapacaq. Çoq sağ oluñız. Refat Çubarov, Milliy Meclis reisi biz ile canlı bağda edi. Eskender ağa, ya siz baracaqsıñızmı bu yürüşke, endi qarar aldıñızmı? Baqıñız, birinciden men aytmağa isteyim, eger biz işğalsiz taraftan ya da Qırım serbest etmek içün istegen olsa da, bizlerge küreş köstermege kerek ve küreş yapmağa kerek, silâhsız küreşi. Tarihında, tarihta böyle kibi yürüşler var edi, meselâ, Mahatma Gandi bütün indianlarnı toplanıp, bu silâhsız kampaniyalar kösterdi. Mına biz şimdiki köremiz, Hindistan şimdiki serbest ve mustaqillik aldı. Şimdi bizim taraftan, ebet, bu bizlerge küreş köstermege kerek, silâsız küreşi, çünki bu bizim adetimiz, bizim milliy areketniñ adeti ve bu yürüşte ne qadar aktiv iştirak etecekler millet vekilleri, siyasetçiler, Avropa, Batı siyasetçiler, başqalar, o qadar da bu faydalı olacaq. Amma bu, ebet, pek qıyın mesele, amma. Aman küreş yapmaya kerek, Vetan içün çalışmaya kerek ve Qırımnıñ meseleni daa yüksek seviyege kötermek kerek. Çünki, doğru Refat ağa söyledi, o qadar çoq qararları bar, ve Birleşken Milletlerniñ qararı, ve OBSYeniñ qararı, ve Sovet Avropa qararı ve ilâhre, aman Rusiye bu qararı çezmey. Etmey, bu bütün hatalar ya da men bilmeyim, öyle agressiya yapqanı asıl işitmey. Onıñ içün bizlerge daa basmaya kerek Rusiyanı, çünki olar şimdi Qırımda çoq problema yapa. Men bergen sualimi daa bir kere tekrarlayım da, episi añlasın dep, yani siz baracaqsız, doğrumı añlayım? Meclis azası olaraq. Qısmet olsa, ebet, bu merasim yapmaq içün çoq çalışacam ve bütün halqara halqara temsilcilerin davet etecemiz, ebet, eger davet etecemiz, özümiz de anda olacamız. Ve munı soramağa elbette ki isteyim, çünki men anda baracaq olğan er kesten bunı sorayım ve Refat ağa da bunı qayd etti, şimdi ruslar ateş açmaz, amma apishanege işte taşlay bileler, yaqalay bileler, siz buna azırsızmı, yani apishanege tüşmege ve bu havfsızlıqqa? Ebet, ebet, bu bir, bir taraftan qıyın mesele, çünki eger az adam olsa da, ve ebet, biz aktiv iştirakçiler olarğa kelecemiz ve olar bizni alacaqlar, çünki olar bizim aqqında cinayet işler açtılar ve olar kösterecekler, ebet, bu adamlar aqqında, insanlar aqqında biz Olarda cinayet işler bar, onıñ içün biz olarnı aldıq ve hapishanege qoydıq. Aman, bu merasim faydalı olacaq, o, o zaman ne qadar, o qadar, ne qadar biz çoq adamlarnı davet etecemiz bu meselege. Şübesiz, ve mına biz siznen apishane meselesini böyle töpeden muzakere ettik ya, bugün böyle, nasıl aytayım, güzel bir haber çıqtı, çünki eki siyasiy mabüsimiz bugün apishaneden azatlıqqa çıqtı, anda olarğa berilgen bu ükümni keçirip apishanede, rus apishanesinde, ve bizle şimdi canlı bağda Edem Semedlâyev bar, advokat. Edem ağa, selâm aleyküm. Aleyküm selâm, Gülsüm. Edem ağa, işte, Ferat Seyfullayev ve Nuri Primovnıñ azat etilüvi ile bağlı soñki malümatlarıñız neden ibaret? Olarnen laf ettiñizmi? Olar özlerini şimdi nasıl is ete? Qayda bulunasız? Planlarıñız neden ibaret? Да, действительно, сегодня освободились два крымских татарина, это Ваитов Рустем и Примов Нури. Нури Примов находится сейчас в городе Йошкар-Ола. Завтра с утра у них самолет до Москвы и потом с Москвы на Симферополь. Я же сегодня встретил Ваитова Рустема и с ним находимся в городе Курган. Также у нас с утра будет самолет до Москвы, и после Москвы мы на одном и том же рейсе, иншалла, полетим в город Симферополь домой. Mabüsler ne ayta, özlerini nasıl is eteler, halqtan desteklerini eşite edilermi, ne yapacaqlar şimdi ve olarnıñ şimdi statusı neden ibaret, yani olar azat olundı da, böyle memuriy bir nezarette olacaqlarmı, admin nahled deyler oña, ya da nasıl olacaq? Да, ребята отбыли, как говорят, от звонка до звонка свой срок. Приговор был 5 лет. Единственное, им обоим назначили еще административный надзор 8 лет. Мы считаем, что это незаконное решение, потому что за одно и то же якобы преступление это уже второе наказание. Единственное, у них немного разные условия, что они должны выполнять. Например, у Нури Примова это он не может покидать без разрешения надзорных органов Республики Крым и, находи, и отмечаться два раза в месяц. У Рустема чуть жестче, ему нельзя будет покидать, выезжать за пределы Симферопольского района, отмечаться два раза в месяц, находиться дома с 22.00 до 6 утра и не посещать общественные мероприятия. Ya, Edem ağa, mına siz advokat olaraq ve aslında biz bilemiz, olar beş yıl qanunsız yerde bir apishanede bulundılar, yani yani iç bir qabaatı olmayıp. Bugün o apishaneden çıqtılar soñra ve olarğa daa sekiz yıl böyle memuriy nezaret cezası berildi. Buna şikâyet bir şey yapmaq mümkünmi ya da endi keç, ya da bilmeyim, başqa bir böyle tazminat talap etmege ya da ne yapmaq mümkün endi? Ну, на приговор Северокавказского окружного военного суда мы подали еще в 2017 году жалобу в Европейский суд. К сожалению, практика такова, что очень долго не, ну, не рассматривает Европейский суд. То, что касается административного надзора, мы будем изучать данную проблему и будем уже смотреть после того, как ребята будут в Крыму. Yahşı, çoq sağ oluñız, Edem ağa. Yanıñızda eger siyasiy mabüsimiz Ferat bey Seyfullayev bulunsa, oña selâm aytıñız ATR telekanalı ve mından bizler adından. Çoq sağ oluñız bizle bağlanğanıñız içün. Eskender ağa, ya siz nasıl mına köremiz ki, eki dane siyasiy mabüsimiz anda apishaneden çıqtı, beş yıl anda oturdılar. Bunen ne yapmaq mümkün? Mında belki aq qorçalayıcılar ne yapmaq mümkün? Çünki o insanlar oturdı apishanede iç bir qabaatları olmay. Bu şübesiz güzel haber, yani, yani bu adaletsiz degilmi, adaletsiz degilmi barıp oturmağa beş yıl ve çıqmağa? Ebet, birinci taraftan men quvanam, çünki Rustem Vaitov ve Nuri Primov hapishanede çıqtılar ve qısmet olsa özün qorantalarğa qaytacaqlar ve özün qorantalarnen yanında olacaqlar. Bu büyük mesele. Ebet, olar beş, olarda beş yıl ömründen ğayıp oldı, aman, başqa taraftan, ebet, olarda administrativnıy nadzor degen öyle şey bar, sekiz yıl devamında olacaq. Onıñ içün biz asıl serbest olğan içün biz aytıp olamaymız ve aytmacamız, çünki olar, ebet, er zaman kelmege kerek olacaqlar, belki o, olarnıñ evin aqqında bu spetslujbalar, bu güvenlik slujbalar baqacaqlar ve bu serbest degil. Aman, olar özün qorantaların, özün yolda, ömür yoldaşlarınen beraber ve balalarnen beraber olacaqlar. Ebet, şimdiçik bu taraftan da devam etmege kerek ve men belesem, tüşünmege kerek, nasıl halqara mahkemelerde olarnıñ meseleni daa kötermege mülkün olacaq. Onıñ içün, men belesem, daa küreş protsessual taraftan devam etmek kerek, çünki biz küreşte ve biz bizlerge aqıllı ve kreativ küreşni köstermek kerek ruslarğa. Sağ oluñız bu cevabıñız içün ve bugün daa böyle bir meraqlı haber peyda oldı, onı da laf etmege ister edik. Sabıq Qırım, Qırımda Ukraina prezident temsilcisi, daimiy Ukraina prezident temsilcisi Boris Babinge böyle NABU ve SAP tarafından şeklevler seslendirilgen. Сегодня бывшему постоянному представителю президента в АРК Борису Бабину сотрудники САП и НАБУ пытались вручить подозрения, и он сейчас с нами на прямой связи, Борис Бабин. Алло, здравствуйте. Алло. Доброго вечера. Да, добрый вечер. Борис, а в чем суть обвинения? Что вам инкриминируют? Суть обвинения вкратце состоит в том, что я плохо работал правительственным уполномоченным по делам Европейского суда в 2015 году. Прокуратура считает, что я заслужил от 7 до 12 лет лишения свободы. Ну, мы все все понимаем, что я могу сказать. Я много работал, помогая крымским политзаключенным, поэтому у меня есть соответствующий опыт и понимаю, что меня может ждать. Я к этому готов, я не прячусь, никуда не уеду, и я отстою свою вахту до конца. То есть правильно ли я понимаю, что вы считаете это дело против вас политически мотивированным или же нет? Ну, и человек занимал должности соответствующего уровня, и мы свою позицию я изложу в суде, конечно же, по этому поводу, и она будет публичной. Я думаю, что это будет важно услышать многим. А можете подробно, а можете вот подробно сказать, почему вы считаете, что вот данное обвинение против вас, подозрение выдвинуто именно за вашу проукраинскую позицию? Э, давайте я расскажу об этом в суде. Я думаю, что это будет правильно. Скорее всего, он будет э, через несколько дней, и мы, я думаю, что я приглашу прессу, то есть это будет открытое мероприятие, мне нечего скрываться, мне нет кого скрываться, мне нечего скрывать. Спасибо большое, Борис Бабин, постоянный представитель Украины в Крыму в 2000, э, до 2018 года, 3 э, декабря, был с нами на прямой связи по телефону. Eskender ağa, eşitesizmi? Ebet, eşitem, amma men eşitmedim ne söyledi Boris Babin. Onıñ aytqanına köre, demek, o, bu, o, o, bu oña qarşı şeklevlerni, onıñ böyle Ukraina yanında bulunğan pozitsiyası sebebinden berilgenini tüşüne ve böyle siyasiy ceetten oña qabaatlavlarnıñ seslendirilgeninden emin ve ne içün bunı tüşüne, o tek mahkemede aytacağını Bildirdi, amma kene de siziñ tüşünceñizge köre, ne içün 2015 senesinden daa işte çıqartılğan böyle bir qabaatlav oña qarşı ve nasıl qabul etmege, nasıl qıymet kesesiz böyle haberge? Men bu haber alğanda böyle fikirge keldim, bu bu zamanlarğa böyle fikirge keldim. Ebet, Babin Boris, o aqıllı ve professional uquqçı, Ve o bile nasıl iş yapmaya kerek olacaq, ve men belesem, biz özümiz taraftan oğa yardım etecemiz, çünki o çoq bizlerge yardım etken edi, a bu qırımtatarlarnı destek etmege bütün halqara mahkemelerde, Avropa mahkemede, çünki tek Milliy Meclis aqqında on dört dane, on dört dane arizalar biz yapqan edik ve Boris Babin bizlerge yapqan, yardım etken edi. Men belesem, şınçıq birinciden böyle tüşündim, aqılğa böyle fikirler keldi, bu 2020-nci senelerde Avropa mahkemede Ukraina Rusiyağa qarşı mahkeme bu protsessual meselesi devam etecekler ve anda Ukrainanıñ arizanıñ da baqacaqlar. Ve men belesem, belkim, belkim bu mesele aqqında eger ukrain pozitsiya tüşünmek içün fikirler olsa da, belkim bu bulardan başlaylar yapmağa. Onıñ içün men bilmeyim şınçıq, aman bizim taraftan biz Avropa mahkemelerge Qırım aqqında Nasıl çare olğanı da biz kösterdik, arizalar yazdıq ve yaqın zamanlarda 18 dane arizaların daa bu kommunikatsiya dep daa cevaplarını berdik. Ve men belesem, Avropa mahkemeni bizlerge mıtlaqa destek etmege kerek ve çalışmağa kerek. Ya şimdiki Qırımda Ukraina prezidenti temsilciliginiñ faaliyetine nasıl qıymet kesesiz? Yeterli qadar işler alıp barılamı? İşte, yañı ükümet temsilcileri tarafından ya da bazı şeriller kene de yeterli degil, siziñ fikiriñizce? Bir, bir buçuq daqqa qadar vaqtımız qaldı. Şimdi mına bugünki Ukrainanıñ Cumhurbaşqanınıñ temsilcisi, olar başladılar çalışmağa, men körem, olar yarım yıl qadar çalışalar ve olarnıñ yardımcıların eki ay devamında yardım eteler. Aman şınçıq aytıp olamayım, ne qadar iş yapqan ediler, çünki olarnıñ eñ maqsadı edi, bu 2019-ncı senede soñğa bir strateji ya da bir leyha, qanunlarnıñ leyhalarını azırlamaq içün. Aman bu taraftan da çalışalar ve devam ete iş, aman şınçıq aytmağa, men belesem, ertece daa baqmaya kerek. Ve ne çaresi olsa, biz ebet yardım etecemiz ve Qırım içün ve qırımtatar halqınıñ içün devam etmege kerek çalışmağa. Çoq sağ oluñ. oluñız, Eskender ağa. Eskender Bariyev, Qırımtatar Milliy Meclis azası, Qırımtatar Resurs Merkeziniñ yolbaşçısı, bugün bu yayınımıznıñ musafiri edi. Sayğılı dostlar, biz ise, ne yazıq ki, bu bölümni yekünlemek mecburiyetindemiz. ATR telekanalınıñ YouTube saifesine abone oluñız, anda abonencilerniñ miqdarı 100 binden ziyade olsa, Roskomnadzor bizlerni blokağa alıp olamaycaq ve bugün ATR telekanalınıñ bazı problemleri yüz berdi, olarnı bilesiz. Bizni destek etmege istegenler sağ tarafta, ekranlarıñıznıñ sağ tarafında körgen malümatlar boyunca destek ete bile. ATR er daim siz ile, sayğılı dostlar, körüşkence, Prime programmasını seyir etmege unutmañız, 5 daqqada.